Halo teman-teman Teknika Jaya, balik lagi nih. Kali ini aku mau kasih lihat quick release ya untuk QL 2500. Nah ini yang nepelnya double nepel ya. Ada nanti linknya ada di bawah ya. Ini cara pasangnya biar teman-teman tahu ya. Ini sepaket begini dua ya. Nah ini buat selang sama mesin tuh semua sama ya. Jadi teman-teman tarik dulu kayak gini. Ini masukin dulu ya. Nah teman-teman masukin aja gini, udah, baru diratakan seperti ini, tinggal di aja. Oke, nah ini udah siap. Ini satu, ada nepelnya nih, ini masukinnya ke sini. Nah, tinggal diputer aja, diputer sampai mentok, sampai kerasa aja teman-teman. Nah, seperti ini. Nah ini udah keras nih. Udah keras. Nah ini quick release sudah siap dipakai. Nah ini cara pakainya nih, ditarik, masukin, udah dorong aja. Nah ini udah ngunci. Cara lepasinnya gimana? Cara lepasinnya gini, teman-teman tarik dong nanti. Nah sama seperti ini juga sama, tinggal tarik, masukin, ya tinggal dorong, kunci. Oke, sama ini juga. Ini buat ke gunnya ya teman-teman ya. Gunnya QL 2500 sekarang udah model baru ya, seperti ini ya teman-teman ya. Nah, ini pasang dulu di sini sama persis double nipple. Nah, seperti ini, udah kenceng, dilepas saja ininya, tarik, dah, tarik, terus pasang di nipple sininya, sama persis seperti tadi ya. Dimasukin dulu, udah seperti ini masuk, baru diratakan kayak gini. Oke, nice, udah selesai seperti ini. Jadi teman-teman sekarang modelnya tuh udah quick release. Jadi teman-teman tinggal colokin. Nah, apa yang membedakan kita sama orang lain? Kita punya tuh lebih tebel, lebih gede ininya. Nah, kalau orang lain punya tipis-tipis, nah punya kita tebel. Kalau mau teman-teman lihat, tuh, tebel. Terus juga berat, nggak ringan, jadi nggak kopong ya. Nah, terus juga ini kalau misalnya tuh copotnya juga gampang, cuma tinggal gini doang. Jadi teman-teman tinggal mau pasang, tinggal tarik, tekan aja, udah. Terus sebelah satunya lagi juga sama, teman tinggal dorong dikit, masuk, udah, dorong, udah selesai gitu teman-teman. Oke, kalau mau order di mana teman-teman, ada link di bawah ya, dan jangan lupa di Teknika Jaya. Oke, thank you, bye bye.